Хәлыбзиақәа, Аԥсны ателехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сара сколлегацәа иҳазхиоуп иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҿар рмаҵзурахьы рнаԥхьара иадҳәалоу азҵаарақәа ирылацәажәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигаз инарҭбаау аилатәараҿы. Аҟәатәи аинфекциатә Гагратәи араионтә хәышәтәырҭақәа рҿы аковид чымазара змоу ачымазцәа ҳәа аӡәгьы дышьҭаӡам. Аԥсны дааны дыҟоуп еицырдыруа ашьапылампыл асҩы, аспорт азҟаза, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, аолимпиатә чемпион Никита Симониан. Иаарласны Аҟәа иаартхоит аӡҭарчы, иахьатәи аамҭазы аҵыхәтәантәи аусурақәа мҩаԥысуеит. Аԥсны Ахада иусԥҟа инақәыршәаны, 2022 шықәсазтәи ааԥыни аԥхынтәи арратә маҵзурахьы ааԥхьара мҩаԥысуеит мшаԥымза 1 инаркны рашәарамза 30-нӡа. Аҿар рнаԥхьара иадҳәалоу азҵаарақәа ирылацәажәеит мшаԥымза 19 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигаз инарҭбаау аилатәараҿы. Уи иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа, ашәарҭадаратә маҵзура амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, атәылахьчара аминистр Владимир Ануа, Аԥсны анапхгара, ақалақьқәеи араионқәа рхадацәа, ааԥхьаратә комиссиа ахантәаҩцәа, арратә комиссарцәа. Аилатәараҿы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ааԥыни аԥхынтәи ааԥхьара аҩаӡара ҳаракны ишымҩаԥгатәу. Аилатәара алахәылацәа иара убас атәыла ашәарҭадара иадҳәалоу азҵаарақәа ирылацәажәеит. Мшаԥымза 19 рзы зхаҭара шьақәыргылам адырра ҟаиҵеит Гәдоуҭа араион ашәахтә маҵзура ахыбраҿы абомба аҵоуп ҳәа. Уаҟа аус зуаз ауааԥсыра ршәарҭадаразы зегьы адәахьы идәылган, ахыбра акәша-мыкәша уаҩы дзымнеиуа ихкаан. Адәахьы аус руан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа. Ахыбра аҩныҵҟа акәзар, акинологцәеи асапиорцәеи. Аихагылақәа зегьы гәаҭан. Аҵыхәтәантәи излеилкаахаз ала, ахыбраҿы абомба ҳәа акгьы ыҟамызт. Иара убри алагьы ироуз аинформациа шьақәырӷәӷәамызт. Урыстәыла Афедералтә Еизара Асовет ахантәаҩы Валентина Матвиенко Лаша Ашәба Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабыс дахьалырхыз еидылныҳәалеит. Апарламент бжьаратә усеицура аҩганктәи ҳаизыҟазаашьақәа рзы акрызҵазкуа акы акәны ҳахәаԥшуеит, дара аекономикеи, асоциалтәи, акультура-гуманитартәи ахырхарҭақәа рырҿиара иацхраауеит ҳәа аҳәоит ашәҟәаҿы. Иара убасгьы адныҳәаларатә шәҟәы ааишьҭит Ареспублика Арцах амилаҭтә еизара ахантәаҩы Артур Товмасиан. Иара Лаша Ашәба изеиӷьеишьеит аҳәынҭқарратә маҵзураҿы аманшәалара, Аԥсны жәлар ракәзар аҭынчреи аизҳазаӷьареи. Ҩышықәса раахыс ҳажәабжьқәа ирылаҳкаауаз апандемиа атема. Аҟәатәи аинфекциатә Гагратәи араионтә хәышәтәырҭақәа рҿы аковид чымазара змоу ачымазцәа ҳәа аӡәгьы дышьҭаӡам. Аоперативтә штаб аҵыхәтәантәи адыррақәа рыла 70-ҩык агәаҭарақәа ирхысыз рахьтә ковид змоу ҳәа иалкаан ԥшьҩык ҳтәыла ауааԥсыра. Иахьатәи аамҭазы Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы быжьҩык ачымазцәа шьҭоуп. Ахәышәтәырҭақәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭахь, азона ҟаԥшь ахь иҷыдоу амаҭәа ушәымҵаӡакәа уаарышьҭӡомызт, аха иахьа араҟа идрыцқьахьеит, ачымазцәа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Апандемиа аамҭа иалагӡаны ирхәышәтәит рхыԥхьаӡара маҷымкәа ауааԥсыра. Лаҵарамза 1 инаркны араҟа аусура иалагоит апандемиа ҟалаанӡа аус шауаз еиԥш. Иахьазы аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы акәзар, ҩышықәса иалагӡаны зҽызхәышәтәуаз ауааԥсыра рчымазара аҭоурых ашәҟәқәа архив азырхиара иаҿуп. Амедиаҳәшьа Аида Лашәриаԥҳа илҳәеит ас еиԥш аҭышәынтәалара аҳақьымцәа дареи иазыԥшижьҭеи акыр шааҵуаз. Аковид иахьатәи ала иаҳа имаҷхеит, амбулаторный ауаагьы иааиуа ыҟоуп, аха иаҳа имаҷуп изыҳәаны. Анцәа иџьшьараны, иахьатәи ала ҳаилгеит ҳәа абас ҳгәы иаанагоит. Архив иамоу аисториақәа еилҳаргоит, ҳаԥхьаӡоит, иԥсқәаз ристориақәа хаз ишьҭаҵаны урҭ иахцәажәоит, иаанхаз мыз-мзыла еилырганы иҳаԥхьаӡоит. Апандемиа аамҭазы, ҷаԥшьара ҳәа ари ахәышәтәырҭахь иаауаз аҳақьымцәа рхыԥхьаӡара маҷмызт, иахьа шамахамзар дара зегьы русура иазыхынҳәхьеит. Егьырҭ ахәышәтәырҭақәа рҟынтәи иаашьҭқәаз, командировочный ҳәа иҟақәаз урҭ, абжаҩык гьежьхьеит дара русқәа рахь. Ара иҟақәоу ыҟоуп, аха иаҳа-иаҳа иара ара аус зуаз мацара нхараны иҟоуп, егьырҭ зегьы дара русқәа рахь игьежьуеит ашьшьыҳәа. Ҳара ҭелла ҳаҽрымаҳдеит араионтә хәышәтәырҭақәа рҳақьым хадацәа. Дара излаҳарҳәаз ала, иахьазы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп. Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭаҿы акәзар, аӡәы иоуп ишьҭоу, иара уигьы иаарласны дылырҩаараны иҟоуп. Лаҵарамза 1-нӡа ари аинфекциатә ҟәша аус аулоит, анаҩс абжьааԥны еиԥш аусура иалагоит. Уажәы ҳахәышәтәырҭаҿы иааидкыланы иуҳәозар, епидҭагылазаашьа иаҳа еиӷьхеит, имаҷхеит даара аԥасааԥса. Уажәы егьырҭ амзақәа рзы, уажәы март азы, февраль азы ирацәаҩын даара усҟан 400 иацны ачымазцәа азҭгьы, уажәы апрель мзазы зынӡа абри ахәа, ну, ачымазара зыхьуа ишьақәырӷәӷәаны иҟоу 15-ҩык роуп. Иахьатәи амш азы ҳахәышәтәырҭаҿы чымазаҩык аӡәы даҳзышьҭоуп, уигьы ушьҭа иаарласны аҩныҟа дҳашьҭуеит, ус амбулаторны хәҩык ачымазцәа роуп иҳамоу. Гагратәи ахәышәтәырҭаҿы акәзар, ачымазцәа ыҟаӡам. Аҩны зҽызхәышәтәуа рхыԥхьаӡара 20-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Очамчыратәи ахәышәтәырҭаҿы ковид чымазара аҟынтәи ирхәышәтәуа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Уи аҳақьым хада Мадона Кьышьмариаԥҳа илҳәоит, ауааԥсыра егьырҭ ачымазарақәа рзы ишрыдҵаало, аха атест аҭара ианырышьҭуа, урҭ рахьтә аӡәык-ҩыџьак шракәу иалкаахо. Иубаратәы иҟоуп ари ачымазара ҿкы шыԥсыҽхаз, лҳәоит аҳақьым. Гәдоуҭатәи ковид госпиталь аҿы акәзар, хәҩыуаак аҽыхәышәтәра иахысуеит, урҭ рахьтә аӡәы ареанимациа ҟәшаҿы дышьҭоуп. Егьырҭ ачымазцәа алҩаара иаздырхиоит. Аҳақьым хада Ҳаџьараҭ Шамба иҳәоит, иахьазы ахәышәтәырҭаҿы аус зуа дара рҳақьымцәа шракәу, егьырҭ ахәышәтәырҭақәа рҟынтә иаауаз уажәазы русура аҭыԥқәа рахь ишыхынҳәыз. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны дааны дыҟоуп еицырдыруа ашьапылампыласҩы, аспорт азҟаза, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩы, олимпиатә чемпион Никита Симониан. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ашьапылампыл алегенда дидикылеит аҳәынҭқарра. Аиԥылара иалахәын аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьопуа, аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Џьамал Гәыбаз, Аԥсны ашьапылампыл азы афедерациа ахада Ҭарашь Ҳагба. Аиԥылараҿы Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит Никита Симониан ҳтәыла ауааԥсыра ибзианы дшырдыруа, уи инаҷыдангьы дара ишеилыркаауа ҳтәылаҿы аспорт арҿиаразы илагала иџьабаа шырацәоу. Никита Симониан иакәзар иҳәеит Армавир дышизгьы, Аԥсны шизгәакьоу, ԥсадгьылс ишиԥхьаӡо. Анаҩс дара аҳамҭақәа еимырдеит. Аслан Бжьаниа Симониан ианаишьеит аорден Ахьӡ-аԥша аҩбатәи аҩаӡара. Вы на самом деле в силу разных причин, ваших личных трудов прежде всего, и того возраста являетесь легендарным человеком. Я хочу пожелать вам крепкого-крепкого здоровья. Будем просить Всевышнего, чтобы ваш столетний юбилей мы отметили здесь, на родине, в Абхазии. Это будет очень красивый праздник, я уверен в том, что вот таким ещё более широким составом мы это мероприятие отметим. Большое вам спасибо за то, что вы есть. Большое вам спасибо за всё то доброе, что вы сделали для многих-многих поколений нашего государства. Добро пожаловать. Для меня большая честь приехать. Хоть я родился и не в Абхазии. Я знаю, в Армавире вы родились. Я родился в Армавире. Но я считаю, конечно, родиной своей Абхазию. Вот, где, в общем-то, состоялось моё детство и моё юношество. И, в общем-то, и здесь я фактически познал, что такое футбольный мяч, что такое футбол вообще. Вот, конечно, вот, многое почерпнул от того, что особенно в военное время сюда приезжали команды мастеров, это и ЦДК, и Динамо Москва, и профсоюзы там и так далее. Ну, не говоря, конечно, и о соседей тбилисского Динамо. Вот. Поэтому, конечно же, я всегда желал процветания Республики Абхазия. Спасибо. Да, и благополучия во всех отношениях. Конечно, это хоть как бы малое, немало, но это моя родина. Аҩашаҽны Никита Симониан даҭааит Аҟәатәи астадион «Динамо». Араҟа иара изыԥшын ареспублика аспорттә хеилаки аолимпиатә хеилаки рнапхгара рхаҭарнакцәеи зыхьӡ нагоу аԥсуа шьапылампыласыҩцәеи аклуб «Динамо» ахәмарыҩцәа қәыԥшцәеи. Никита Симониан ҳамҭас ирҭеит аԥсуа лабашьа. Иара иҳәеит еснагь гәахәарыла Аԥсны дшаҭаауа. Избанзар, шьапылампыласразы раԥхьатәи ашьаҿақәа ахьыҟаиҵаз Аҟәоуп. В ателехәаԥшцәа ирдыруеит аспорт бзиа избо, знапы алаку аԥсуа шьапылампыл 100 шықәса ахыҵит аакьыскьа имҩаԥаагахьеит ара. Абри аҭоурых даара идууп. Нас Аԥснынтәи ара Динамо Сухум ҳәа ус иҟамзи, усҟан ихәмарқәоз даара ирацәоуп. Даара ирацәоуп. Нас Динамо иара Қарҭ ихәмаруан, нас Урыстәыла акомандақәа раан ихәмаруан. Убарҭ рахьынтәи даара акрызҵазкуа, даара шьапылампыл бзианы ихәмаруа, ахьӡ ду змоу иоуп Никита Павлович Симониан. Спартак ахь диасит, даара ашықәс рацәаны Спартак аан дыхәмаруан. Уа дшыхәмаруаз ари сборная СССР ҳәа иҟаз Мельбурн имҩаԥысуан Олимпиа ахәмаррақәа шьапылампылала. Уа Олимпиа дачемпионхеит, дачемпионхеит. Нас Европа ҩынтә дачемпионхеит. Нас иара Спартак аан дахьыхәмаруаз аантәраҟара ачемпионат ҳәа иҟаз уа даиааит, зегь раҳа ампыл ҭазыршәыз ҳәа, амба уигьы ихьӡ ҳәоуп. Хәҩык олимпиатә чемпионқәа ҳамоуп Аԥсны абра иалагаз иҭыҵыз зегьы. Убырҭ дрылоуп иаргьы, раԥхьа дгылоуп. Астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аилак аиҳабы аамҭала инапынҵақәа рынагӡара инапы ианҵоуп Нарсоу Сангәлиа. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Уаанӡа ари аилак аиҳабыс даман Галус Трапезаниан. Иара инапынҵақәа рҟынтә ихы дақәиҭтәын Жәлар реизара адепутатс дахьалырхыз азы. Усутә визитла Москва иҟоу акультура аминистр Даур Ақаибеи Москватәи аобласт акультура аминистр Елена Харламовеи реиԥылара мҩаԥысит. Уаҟа дара Аԥсни Москватәи аобласти акультуреи атуристтә хырхарҭақәеи рганахьала аус еицзуразы апроектқәа ирзааҭгылеит. Иара убасгьы ажәалагалақәа ҟарҵеит Аԥсни Подмосковье арҿиаратә коллективқәа рконцертқәа рымҩаԥгаразы. Анаҩс Даур Ақаибеи Елена Харламовеи атуризм аусхк аҿиара аԥеиԥш иазааҭгылеит. Аиҳаракгьы иалацәажәон атуристтә ныҟәарақәа рымҩаԥгара арҭбаара. Ишәгәалаҳаршәоит, арҭ амшқәа рзы Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаиба Москва дшыҟоу. Аиԥыларақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара ҳазҭоу ашықәс азы акультура аусхк аганахьала аус еицзура азҵаарақәа рылацәажәара азԥхьагәаҭоуп. Аԥсны аҳазалхратә еилаки Урыстәыла афедералтә ҳазалхратә маҵзуреи авидеоконференциа мҩаԥыргеит. Уаҟа дара афымца цәаҳәақәа рыла еиҭагоу атауарқәа аҳазатә хылаԥшра рыҭаразы аиқәшаҳаҭра анагӡара азҵаарақәа ирзааҭгылеит. Аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра ашьҭахь аилацәажәарақәа мҩаԥган, ас еиԥш иҟоу авидеоконференциақәа анаҩсгьы рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Уи иалнаршоит аганқәа рыбжьара аимадареи анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра анагӡареи рышьақәыргылара. Рашәарамза 1 азы Аҟәа аӡҭарчы аартра азгәаҭоуп. Уи олимпиатә стандартқәа ирықәшәоит, иара амшын ӡы ала акәымкәа, аӡыҵәҟьа ала ирҭәуп. Иахьазы аҵыхәтәантәи аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Диоскураа рыԥшаҳәаҿы асасааирҭа Дем иахьаҵанакуа олимпиатә ӡҭарчы аартын 1980 шықәса рзы. Уи акыр азҿлымҳара аман ауааԥсыра рыбжьара. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аӡҭарчы аԥхасҭа аиуит. Уи аахыс уи гәыгәҭажьны иҟан. 2007 шықәса рзы ареспубликатә ӡҭарчы Аҟәа ақалақь ахадараҿы аилахәыра Аквастройинвест қьырала иагеит. Аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны аобиект аартра аҿҳәара еиҭаҵуан. Аӡҭарчаҿы иахьазы аусурақәа рхыркәшарахь инеиуеит, иҳәеит аилахәыра Аквастройинвест адиректор хада Олег Юрченко. Завершаем, внешние работы практически уже завершены. Вот осталось чуть-чуть плитки, там, видите, вот лоток, вот этот закончим. Дальше и на заключительной стадии внутренняя работа. Будет оборудован четырьмя фильтрами. Сейчас пока два мы поставили, вот на осенне-зимний период. К лету должны завести еще два, то есть четыре фильтра, кристально чистая вода, пресная. Он пригоден для соревнований, для плавания. Аобиект ишахәҭоу еиԥш еиқәыршәоуп. Араҟа иҟоуп ауааԥсыра рҽахьырыԥсахша ауадақәа. Урҭ рҿы аусурақәа рыхәҭак шымҩаԥгогьы иҟаҵатәу ыҟоуп ҳәа азгәеиҭеит Аквастройинвест адиректор хада Олег Юрченко. Устанавливают двери из ресепшена на выход, из раздевалок на выход. Устанавливаем перегородки внутренние. Осталось закупить шкафчики, закупить фены, сантехнику купили. Все это навесить. И, в принципе, все. Аӡҭарчы аԥхынра алагамҭазы аартра азгәаҭоуп, аха аӡырԥхаразы ауадаҩрақәа цәырҵит. Аиҳарак уи зыхҟьо афымца лашараз иҟоу ауадаҩрақәа роуп. Аҟәатәи афымцалашаратә усбарҭа аиҳабы Ҭемыр Џьынџьал иажәақәа рыла, афымца еихшарҭақәа ирымоу ақәыӷәӷәарақәа ҳаракуп аӡҭарчы арԥхаразы. Ари азҵаара макьана иӡбамкәа иаанхо ауп ҳәа азгәеиҭеит Олег Юрченко. Нам здесь нужно 780 киловатт. Но есть альтернативная идея поставить солнечные батареи, ну, не знаю, то есть это всё надо считать. Конечно, нужно сделать его обогреваемым в дальнейшем. В этом сезоне вряд ли, я так видя, уже через месяц можно будет плавать, видя динамику, я думаю, в этом сезоне будем плавать в подогретом солнышком бассейне, а дальше уже посмотрим. Аӡҭарчы аҵаулара 2 метрак инацны иҟоуп, аура 50 метра, аҭбаара 20 метра. Акыр шықәсқәа ҳақалақьуаа еиҳаракгьы зылшарақәа ԥку ахәыҷқәеи рзы аӡҭарчы аартра ари жәаҳәарада ихҭыс дууп. Аха иҟоуп угәы ихьызшьуа, аӡҭарчы уҭаларц аӡы ԥхаанӡа ҳәа уԥшыр ауп. Агәыӷра ыҟоуп, иагьа уадаҩра ацзаргьы, иаарласны аӡҭарчы ӡынгьы ԥхынгьы уҭаларц азы аҭагылазаашьа аԥҵахап ҳәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион аҿы ихацыркуп ааԥынтәи аарыхратә усурақәа. Макьаназы рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы, амашьына-технологиатә станциа ауааԥсыра адҵаало иалагахьеит. Астанциа анхацәа рҭахрақәа рынагӡара иахьынӡазыхиоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Араион аҟны анхацәа зқәаарыхуа адгьылқәа ақыҭақәа рхадацәа заа ашәҟәы иҭаргалоит, анаҩс асиақәа ақыҭанхамҩатә усбарҭа ашҟа иаарышьҭуеит. Дара инарықәыршәаны сынтәа Очамчыра араион аҟны изқәаарыхраны иҟоу амхурсҭақәа 2000 гектар иреиҳауп. Ҳәарас иаҭахузеи, урҭ реиҳарак аус рыдырулоит араион амашьына-технологиатә станциа иатәу атехника ахархәарала. Иазгәаҭатәуп абылтәы ахә акыр ишхалазгьы, гектарк адгьыл ацәаӷәара аҵыԥх еиԥш 3000 мааҭ иаԥсаны ишынхаз. Ус еиԥш аӡбамҭа рыдыркылеит ааигәа ақыҭанхамҩа аминистрраҿы имҩаԥысыз аилатәараҿы. Ҵас иқәгылоуп убыс, избанзар, ижәбоит иҟоу аҭагылазаашьа, былтәы ахә ахьынӡахалаз, нас адунеи аҿыгьы, нас, ҳақәҿаны аибашьра цоит. Ацхыраара ҟарҵоит аҳәынҭқарра аганахьала, абри абылтәы аганахьала, МТС-қәа ацхыраара рырҭоит, нас абри ҵыԥхтәи ахәԥса 3000 мааҭ аанхарц азыҳәан анхаҩы иахьа иқәмыӷәӷәарц, анхаҩы ацхыраара ирҭоит аҳәынҭқарра аганахьала, избанзар, иахьа гектарк иақәшәоит 3000 мааҭ, абри, нас ажәлар ирдыруазар сҭахуп, МТС иаҵанакуа атрактор, амеханизаторцәа аннеилак ақыҭаҿы, ақыҭа ахадацәа заиавка иҳарҭо ала, МТС атракторқәа аннеины иахьыцәаӷәо 3000 мааҭ ҳәа ицәаӷәоит гектарк мхы. Нас иагу убри, убра нас былтәы аганахьала аҳәынҭқар ацхыраара ҟаиҵоит, МТС ацхыраара рырҭоит. Араион амашьына-технологиатә станциа акәзар, араҟа ирымоуп 24 трактор, урҭ рахьтә 17 еиқәыршәоуп аусуразы. Абылтәы инаҷыданы рыхә халеит атракторқәа рҿы лассы-лассы иԥхасҭахо еиуеиԥшым амаҭәахәқәа. Астанциа аиҳабы Виачеслав Шьоуа иазгәеиҭеит урҭ рыла реиқәыршәаразгьы ақыҭанхамҩа аминистрраҿы ишақәдыргәыӷыз атәы. Ишыжәбо ала, ҳалагеит аусура, сынтәа аамҭа нас ааԥынра хәыҷык, амшқәа шыҟаз жәбоит, арха дгьылқәа рҟынтә макьана џьара-џьара ацәаакыра амоуп, аха аҿаҩала ҳалагеит, абас хәыҷы-хәыҷла ҳазнеиуеит. Нас ишыжәдыруа, иахьа ҳазҭагылоу аамҭа хәыҷык иӷәӷәахеит, араҵәҟьа Урыстәыла аганахьгьы уаҵәҟьагьы иҟоу жәбоит, ишәаҳауеит, ажәлар ирзымдыруа зегьы ижәбоуп, ахәҭақәа рыхә еиҳахеит, ҳҳәарак, акырӡа еиҳахеит. Уи зегьы зехьынџьара иҟоуп, амаҭәахәқәа зегьы ртәы, иара уимоу, унадыххылан иумоуакәа акгьы ҟалоит, амаҭәахәқәа убри аҟынӡагьы ҳнеит. Иахьа Аԥсынтәыла иҟамкәа амаҭәахәқәа, нас уи анаҵәҟьа ҳҩызцәоуп, ара магазинқәак иҟоуп, заказ ҟаҳҵоит, усынтәи агара ҳаҿуп дахьынӡалшо, аха рыхәқәа иара абарҭ аҟәырқәа ракәзаргьы уазҵаауазар, уи нас ижәдыруеит, аинтернет уҭалар, абар, 80, 85, 1000 мааҭ аԥара аҟынӡа иаԥсахеит. Зегьынтәарак абас иҟоуп рыхә, аха уи аамышьҭахьгьы исымҳәар ауам, ақыҭанхамҩа аминистррагьы иахьынӡалшо абыржәы иаҿуп аиқәыршәара, аишцәажәарақәа цоит, ақәгәыӷра ҳаиҭеит, аминистр, исылшала ацхыраара ҟасҵоит, ахәҭа аганахьала ҳәаны, убригь цхыраагӡа духоит. Астанциа иатәу атехникала уажәазы ирцәаӷәахьоу адгьылқәа 30 гектар иреиҳам, аха амшқәа бзианы ицар, иара иадҵаало анхацәа рацәаҩхоит. Дара рус еиҵазырхо ҳәа араҟа акагьы ыҟам. Алиас Қорсаиа, Алықьса Бастурков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, мшаԥымза 20 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ихьшәашәарахоит, ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит. Уахынла 4-10, ҽынла 6-11 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.